Udan no anin boot ne'ebé akontese iha loron hirak ne'e rezulta ponte Dalasa, suku Samalari, postu administrativu Baguia, kotu. Ponte Dalasa iha suku Samalari mak ponte úniku ne'ebé bele liga movimentu komunidade suku Samalari ba Baguia no husi Baguia mai Samalari. Maibé ponte ne'e kotu hafoin akontese anin no udan boot iha loron tolu nia laran iha munisípiu Baucau, postu administrativu Baguia, suku Samalari. Laiha tan ponte alternativa seluk ne'ebé atu fasilita movimentu komunidade no transporte públiku sira hodi liga diresaun husi suku neen hanesan suku Osu Una, Afalokai, Haekoni, Alawa de Baixo, Alawa de Cima, Larisula ne'ebé pertense ba postu administrativu Baguia ba munisípiu Baucau. Tuir vídeo ne'ebé sai iha rede sosiál no GMN asesa katak, aleinde ponte ne'ebé kotu hodi difikulta movimentu komunidade atu hakur mota, rezulta mós rai-halai tanba bee mota ne'ebé mai ho volume boot no la iha redusaun. Ekipa kobertura, GMN.